Maalesef tüm hikayeler mutlu son ile bitmez. Mert ve babası okul alışverişi için kırtasiyeye giderler. Mert'in eksiklerini alırlar. Ve Mert kasaya giderken süper kahramanlı bir çanta görür. Babasını almak istediğini söyler ama babasının parası yoktur. Mert okulun ilk günü bahçede tüm arkadaşlarının süper kahramanlı çanta aldıklarını görür ve okul çıkışı gizlice ağlar. Ama babası onu ağlarken görmüş. Hemen gidip inşaata işe başlamış. İnşaatın tepesindeyken ayağa kayar. Yere çakılır. Hemen hastaneye götürürler ama bir sorun vardır. Baba kedi artık felç kalmıştır ve yürüyemez. Mert çok üzülür, kendini suçlar, okulu bırakıp babasına bakmaya başlar. Sence Mert suçlu mu?